tässä on Suomessa käynyt Karjalan liiton kesäpäivä, suvipäivä. Minä ei ole. Siellä on kansallispuku siellä. Tässä on. Saa tarvitaan. Se on suomen kielestä. Okei. Okay. Yeah, okay, very cool. Have you, I asked if she has ever visited Finland or visited Karjala liiton? Because they have lots of national dresses, but there's never such feeling. It's only Estonia. Yes. But you are from? I'm from Finland. From Finland. Okay, I live here. But anyway, I'm from Finland. Tallinna Kammerkoor. Praegu Kivimäe põhikool. Thank you.